Gabe matutu jala horas majala gabe tupahan ni amata debata nomor 2 mahita di bagasa sadarion diari nauli diari naringgan diapala tikyon ima pesta pasahat ada nagok kamu tula hula muna rajai marga sirai gabe tulang goko dosi pai maun jojo dosi alusan diari nang salpu narodo goko muna tuhami bona tulang muna rajai raja si jabat terlumubi ma dihami namar hamarangi raja siopatama buru bere na adong di wilayah Batuaji sekitarna digo komunai las doro hanami di ingot tamu dupe hami bona tulang muna raja si jabat jala di pertikyanon rodo hami mangadobi go komuna maboan hata pasu-pasu maboan hata tangiang tua mata debata nomor 2 marhiteon ulos na gajang ulos na hapal sitoro rabu asa pitta nami matutu tu amata nomor 2 debata terlumubi ma di hamu pahopu nami asa toho matutu songon nedok ni na dua asa tio main naik ni sumur gajang mai aik ni bodar asa iya gajang mau murmuna tujuluan narion jala torok ma di hamu pinopar nang songoni di hamu pengantin boboto hamido au hurang atus dau marbahasa Indonesia jadi bolutung pehata bata nokurokot tuho pahopuasian boido sukunamu perseduk bolomon ahadone rokon ni opungi ima bona tulang si jabat nimu bodo no sukunamu hata nami ma nong dos ma tahinami siak kami bona tulang si jabat jalanunga si sada tadok si sada hata Huhut si sadatang yang mahami maradopok kamu pahopu nami pangiduan nami tutu tamata nomor 2 debata asanggia matutu hatok mahamu dilili ador muna asa marurak man natutoru marbulung matugicang mardaka matusiamun mardaka tu habirang marana marboru mahamu tujuluan ni arion badambuma tung nasu jadi sirang pangiduan nami matutu tamata nomor 2 debata nunga dibuka hamu be donga parserepeo muna jala di bagasa sadari omma hamu pasahaton ada nago tula hula muna nunga dos beta hemuna nunga dos be rohamuna nang dua hamu nagabe sada ikut sadama rohamuna sadama pikiramuna tarsongon na mga lugaw solo mahamu asa si sada tujuan mahamu sarapak mangulugaw solo muna asaboy saat tamu tulabuhan natin ujumuna songonido bolo nama buka pardonga sarrepeonon bolo namardonga sarrepeon dangadong natamat bolo tamat kita namardonga sarrepeon borati naunglaudo hita mandapot Tuhani bolo sikola membuat S1 S2 bahkan membuat gelar profesor adong do masana alai bolo namardonga sarrepeon mamuka par rumah tanggaon dangadong masana pita nami mau tutu tamata debata nomor 2 asapi nanti komen na hujur hutau pinitapian tung tudia pe hamu saluhut na mangalaka pinopar ni pahopunami saya tong ma dapotan par saulian asa sahak men na solu sahak matubotean sahak me tu tahun ni tikaras lau sahak me tu tahun ni ajibata sahak ni ngolu men na sahak matupanggabean saat matu parhorasan asima rohani Tuhan saluhut na mahita di pasu-pasu amata debata badde nami gabe setabi tulang gabi amang bro gabe raja nami mangalap hatamu malah sangam satoki gabi amang bro maulate madihamu raja tulang nami do bono tulang nami raja nami raja bono molotung siap pangiduan nami niani do rohanamian nang uli denggan do patu paon nami alai dok na tua-tua dang sudah pudung nang sosako palia dang sudah molotung si patu pao petung susadia molotung di pogunya alaman ope usop bahami hamu raja nami napa sangapur rajai molotung mula penor rajai itu jaga sini rajai itu rohanami uli jalalas marohani rajai gabe mang bro gabe raja pade nami gabe amang raja gabe di son jong dohami nasian odora tulang siaturi dohot bona tulang si jabat naing pasahato parbueni holong nami mahami marhiteon ulos nagajang ulos na hafal si toro rapo asa bedamang madihami godang na arang-arang dairi mabait bedamang